Mon excursion en baie de Somme allait ensuite me permettre un voyage cahotant sur les rails de l'histoire. C'est en effet sur le chemin de fer de la baie de Somme que j'allais découvrir l'intérieur de ces terres. Mais le mieux reste encore de monter à bord et de se laisser embarquer au rythme lent des locomotives à l'ancienne. C'est en 1887 que les chemins de fer économiques ouvrirent cette voie qui s'est lancée de la gare de Noyelles-sur-Mer vers les petites gares du Crotoy, de Saint-Valery-sur-Somme et du Caillou-sur-Mer.